Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 14 kaw nna 23 du hkra rai nga ai. Rai timung, shanhte hta na nkau mi tsun ma ai gaw, nat agyi wa Bezebula a atsam hte she shi nat hpe e shaden kau lu ai, nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Madu Karai Kasang gaw Yesu hte Bezebula nat du wa a lam hpe na lu nga ga ai. Madu Yesu gaw nat Satan hta grau n-gun rawng ai wa re ngu ai hpe e madun dan ai re. Nat Satan gaw hkrit na zawn re ai hku nna sha sa gunglau na n re, hkrang amyu myu hku nna sa gunglau na sha rai nga ai. Nat Satan gaw masha hpe gunglau na ladat hkum hkra nga ai. Anhte n myit mada da ai hku nna sa gunglau chye ai hpe n mai malap ai. Nat Satan gaw anhte hpe e Karai Kasang hte tsan gang hkra, shi a hpang hkan lu hkra, ladat law law shaw nna gunglau na gaw teng sha re. Anhte dai hpe e n mai malap kau nga ai. Shing rai Karai Kasang a kasha ni rai nga ai anhte yawng, Satan gunglau ai hpe dang kau lu hkra shakut ra nga ga ai. Dai majaw, nat Satan hpe dang kau lu ai Hkristu hte tutnawng e nga nga yang, anhte nat Satan hpe dang manga kau lu na teng sha rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Satan agung alau hpe dang kau lu na matu akyu hpyi shaja ra ai, tutnawng e shahpyip mara ni hpe koi yan nna nga sa ra ga ai. Satan gunglau ai hte n kaja ai lam hpe e dang manga kau lu na matu ra nga ai wenyi n-gun atsam hpe e Wa Karai Kasang kaw na hpyi la nga ga law.